Ua e whanua, whatama soali inga o le nei aso. Samo ai, se i o tātou tāpua i atu i le atua. A whai e fia inu se tasi nā sau ia i a te au e inu ai, o se whātua tua i a te au. E tafe mai o vai tafe mai te tonu i a te ia, o le vai ola lava, tātou tālu. E le mawhai o na mātou u whaia o se mea pe au noa maloa nganga e whātasi mai. O mātou whātangisi ai, no wanganga pa ia se ia wina ifo. Nā te taitaina, nā te tau toa lua ina, ma wha ma malu ina la mātou tāpua inga nei le nei afiafi. O ala atu la mātou tatalo i le swafa mamalu o Yesu Keriso, lo mātou wadii ma le whaola. Amen. O le whaita wina o le tuisipaia, tusi o filifilia mo le nei afiafi. Ioane ilo na mta upu e wha, whai upu e fitu e whapau mai le sifunu ma le lima o te whaita wina. E vangalia Ioane ilo na mta upu e wha, fitu e whapau mai le sifunu ma le lima o te whaita wina. O a fionga pa ia alo tātou watua. Mo sau le whawhine o Samaria e utu vai, o whetala i atu Yesu i a te ia, au maia i a te au o te inu. Na whai mai leo le whawhine o Samaria i a te ia. Pe whape wheo na e whai mai se mea e inu i a te au, o le whawhine o Samaria a o oe o le iutaia. O tali atu Yesu i a te ia, ana e iloa le mea fua i fua le atua. Ma le ua whai atu i a te oe au mai i a te au o te inu. Po ua e ole mai i a te ia. O na whoa e atu le e ia i a te oe o le vaiola. Ua whai mai le whine i a te ia le li ie. E le aisau me e utua e ai. E maula lo fo i le vai eli e te maua ea i whea le na vaiola. E sili ea oe lo mātou te mao i a kopo, na na tū mai a te i mātou le vai eli. Wa inu ai foi o ia malana whanau mana manu. Tali atu Yesu i a te ia. O le inu i le nei vai e toe fia inu ia. A o se inu i le vai o te avatu i a te ia. E le toe fia inu lava ia. A o le vai o te avatu i a te ia e a vea i to tonu i a te ia o le vai puna. E puna i lunga i le ola whaavavau. Fai mai le whawhine i a te ia, le ali e. Au mai i a te au le nā vai. Ina ia au le toe fia inu. Ina ia au le toe sau foi nei e utu vai. Whamanuia tele mai le tua le tātou whai tau ma whalongolongo i ana fionga. Tu mau tu pe i a te ia lona lava vi inga. Nei se iau i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le angangasa. Ua filifilia paenga o le whaiupa se fulu. Whamamafaina e whaimamatua i le nea fiafi. Ana e iloa le mea fua i fua le atua. Ma le ua whaiatu i a te oe. Se manu ua e ole mai. Lo whaonga ina le manatu au tu o le nei lama aso. Tani sa paia le manu maa loa iai o le atua. O loa mata le nei tala. O le malanga to e fo ia Yesu maona so. E to e fo i lunga i Kalileia. A le tuafa nua o lo ta oto ai le tala le nei. Fai mai e aluatu le malanga i Iutaia, Samaria o lo iai le o ngā tonu. Na alu le ilunga o le malanga i Kalileia. A o le mea o lo tupu. Fai mai o lo te ena e tangata Iutaia. O na ui atu se malanga i.
masani le malanga e alu i lunga. O na ui lea whatafa i sae. Kolosi atu le e ioritana. Ma ui a uta atu aima whau au le malanga. Se ia lata i lunga i kalilaia. O na toe ea i fole i nao le whainga malanga. O le mafuanga. O lo ta ua i le tala na tātou whaitau. E le awea ia mea ayutaia ma Samaria. Ao le tala na tātou whalongolongo iai. O te talitonu. E le iso o na ui i le malanga Yesu malona au iso. Sila fia le leia Yesu. E iai se fuafuanga e fia whatau nuina. Ia la loa la ma ui atua le malanga. Ai whawhea le mea le fina ngalo iai le atua i. O le ana leo te manatu ai. Na ui a Yesu i malatali tonunga. Ma ana sila fia i lona fina ngalo. E iai le appointment le i e fia whatau nu. O sau le fine au tu vai. Wa manta le lia Yesu i le whailo atu. Au mai se ia winu. O le fia inu whale anganga o Yesu o lo whamatala ina i Ioane. O se nau ta inga. Ia sa atu lana soifua malona ola. Mo le tangata ua mana o mia. Sao mafau fau a pia sa lava le mea ua. Ua amanta Yesu i le au mai se ia winu. Fai te le na fai ia se vavenga. E le te tau na fia inu Yesu. A o le fia inu lea o le whale anganga o lo tautala ia Yesu i le fine. Fia sa saina atu. Fia ta tala atu. Lo na ola ma le soifua. Whainu mi ai le tangata o lo o leilo. Tali ale fine. Tali ai le melen tato amatai. E lefe ave ia. Mea Samaria ma yutaia. Fitu lua ti la mo. Wa ave whaapang taina ia i la touna i le pito i lunga lea. Mea tonu ale ia ia Samaria. Tu a inga e se fulu ia. Wa ave whaapang taina e Asuria. O tangata na tutoe ai whai mai o ele au vai, o le au le taulia, o le au eva ai maulalo iai le society. Au ila tauia. Na toe no nofo manisi na toe au mai e Asuria whaatu muai i le mele. Ina ua whata whea i tu a inga e sifuru. O na tupu ai la ia o le tu a inga le tau o le Samaria. Se laulua 5 tausanga mulmuliane whata whea le malo i lalo. Le malo i uta. O ila tauia na toe whaatanga ina e ku resa o na toe foi. E toe ati ae le maru. Na ale mea ua tupu. Ua tusi 5 matau lea ngaina le vaenga lea na i Samaria. Fai mai o ila tauia e anga sala. Fai mai o ila tauia e palapala ma ele lea. Fai mai o ila tauia ua whaalata lo lato watua. Wafo i lea ua whenofo ai ma tangata o nu ese. O lea fo i ua filongia na tapua inga. Fai mai loa ma i yuta mali. Le ai ua anga sala tangata ia. Le o mai le taimi lea o Yesu masala ba le fitu se lau ni tausanga even more. Ia o le ai le ese inga le le fe ave ia mea Samaria ma yuta ia. Ia ua toi fai atu ia. Ia Yesu le fafine i upu wa vea nei mamatua. Ana e loa. Pe ana e loa le mea foa i fua le atua. Ma le fai atu. Po ua e ole mai ia te ia.
whaalongo atu le fine ia o na tali leo le fine pe o na whaamatala aile lo la talanga. E maula lole me e li vai le vai. E le ai sau me e utua e ai. Whaafifea o na e maule vai le ai de te angai ai. E mana tua e oe o au e tupu mai a Iakopo na ia au mai le vai wa fia tupu langa o i o mātou tupunga. A whai e te mai tau mai e tasi a le wha au tama le fina waile to lua le. A pela amo i Isaako, Iakopo, tupu loa matangata e tupunga o mai ai. Wha matala atu e le whawhine e ai. Le vai na au mai, tu lima mai o lātu, mai o lātu tupunga. Tali leo Iesu i le tali. O le tangata e inu, le vai na, le vai eli, na toi fia inu. A o le vai o te avatu i ate oi. Ia e puna i lunga i le ola e whaavavau. E te le toi fia inu lava. Mo tali le whawhine e peo na tātou maua le tala. Au mai se ia uinu. Ina ia o le toi fia inu, i le toi saufo i nei o te utu vai. Samoa. O loo tuli loa peale manatu au tū mai le tahau. O le talisa paia, o le manu maloa iai, o le keriso. O lona saha ili mai lea i le tangata uoti. Le tangata ua whaia ina i le anga sala. Le tangata o loo fia whaola ina. O manatu o tala fia ngai fo i ma le tusi o le nei fiafi. O le manatu o le tina. O le talaanga, o le tupunga, o ngafa, mea ia. Whailo atu i le ili o Iesu. O le fina ngalo o Iesu. E le iso o na afe i le vailea. Na afe ia Iesu malona sila fia. E ese le ngā lala lea e fia inu iai le tangata angsala. Whaatasi ai, matua inga ma le tusi lima, o Samaria e anga sala e ele lea e palapala e le anga waa i le vānu nofo ai ma le atu. Manatu olo sa ili mai Yesu. Sa ili a Yesu e le ngata i Yuta, e le ngata i Galileia, a olona fina ngalo faola. Ia fea Samaria. Ia fea ma Samaria. Pe a fai. Ia nga salat ngata Samaria. Samoa. Fape nade sa ili mai o le atua ia te oe mau. Na te lei tu una i tātou ia whano ai. Aua nau tai na ia whao mai le ola. Ina ia olai oe, olai au, olai ma le Samaria. Le tangata o loo mana o mia. Ai Yesu na saue, sue le tangata mai. Te li tonu fo ili nea fiafi. Tātou tadi sa paia le manu maloa iai o Keriso. O lona manu malo i le tunga mau, e ala i le sātau. O lo tu lei mai lea ia te oe mau. Fai mai le tua ia Yeremia ai, tasi o ana tusinga. Yeremia, ki e fai atu ai ia Israelu. Fai atu ia Israelu. O le tangata whapaupau, e tasi lana mea leanga ua fai a te au. Ua tāpuai i a tua whapaupau. A oe Israelu, e lua au mea se ua fai a te au. Mua, ua e tu una au le vai puna o le ola. Lua, ua e sa ili i tupua e te tāpuai ai. Ua outou eli mo outou o vai eli. O vai eli e mawai. E le tali ei se vai. Upu ia ele tu. E whape nai tātou. O le ata, o le vai eli, o le vai puna, o le vai o le ola.
se ata ua lewa i le atua. Na mori mau iai Israelu i le vao matua i le lātou whiawa iai. O mori mau iai le fafine Samaria. Wana talia, wana langona ina, le fia faa inu mia, o lona ngā lala faa le anganga. Mo i tātou fu, e tofu lava i tātou, o lona itu waso ma le atua. E tofu fo i tātou ma langona, le fia faa inu mia, o lo tātou ngā lala faa le anganga. E o mai pea le atua. E pai mai pea, e saili mai pea le atua, na te le tu una. Po fea lava, tātou te nunofo ai. Tātou te langona pea. Ai saili mai pea. Le ana foi lea, le fai atu ai a Yesu i le fine. Alu wala aulo. Lau to lua fa mai le fine. Le eiso to lua. La Yesu, io e sa oe, to lima au tane. O le nae te lua no nofa fa pauli uli nei e to ono iai. Ta watu e le atua. Le palapalama le ele e leo le tangata. E o pea iai le fao la tanga le atua. Yala lea o le vala au e Yesu o le fine. Le vai o te avatu e te inuai e te leto e fia inu. Na langona ele tina na ia talia male nganga whawhetai. Na ia talia male fia. Na ia tali sa paia. Ia tali sa paia le o mai o le atua iona itu aso. Ona foi leo le fine. Ai fai ungal tala e fai te wina. Ti ai le me utu ai le vai. Mo moe atu ilo na ainga malona nu. O mai. O mai se iau tau wa ai. Whaolai na ilo na ainga. Lona nu. Talo sanga tangata Samaria ia Yesu. E mawhai o na lātou no nofo moni nai aso. Whao popo isi aso e lua ole. Malolonga lea mal whai ngā malanga. Nofo ai i. Aisea. E tā ua i a te ia. Le o atu o le whao la tanga i le tangata o lo mana o mia. Yesu Keriso o le vaiola. E whainu mia ailo tātou ngā lala whaaleanganga. Ina ia tātou le toi fia inu. E o le whaavavau. Whaavavau lava. Amene. Tātou pese i le pese se lau tolu sulmaltasi, se lau tolu sulmaltasi le vi inga o le atua.
le tātou wifo ma te tālo I le atua. Le atua siri ese lo mātou te mai le langi. Le na tapu au ina le soifua ma le ola vai o Samoa ma o tangata whātua I le nei foi tu aso. Wai u fi au mga luenga sa whianai. E ua mātou tu e fōi mai a inga maota e tāpuai. Mātou whawhatai lo o lofa ma lo wanga le lei te lei tu la fō ina I mātou. Whawhatai mo le malosi e whatau nui nai fi au mga luenga. Whawhatai mo I tu aso e te whatanga ina mai mātou te ngā lulu e ai. Whawhatai mo le mawhauwhau e whetutu na I le atuolo mātou te mā. Ai meise o lau musu ngalilo. A wae nao na mātou whātatau lava le atua. Ia oe te whātonu mai. La mātou sa vali e tusa malau finangalo. Whāwhatai te le lava I lo o lofa malau wanga le lei. Ui lava fo I o lo. Mo I nisi mai o le tino. Nisi o mau I whaanoanoanga. Ai mātou te talitonu le atua. O lo lofa ma lo wanga le lei a te imato. Ua siri lava lea. Wha malo whawhatai. I lo tau mwhai pia mai mo imato. Lo le tu la fua I o le ola ma le soifua vai o au whanau. E fo I atu le vi inga ma le whamanu ma le whanetanga I lau fio o no lo lofa. Mato whawhatai foi whea ngai whanau ma o onga. Ia o mātua fōi whai o tapuai. Ia o whengai le au malolosi. Le ati nā e so se tū e whinangalo e ai. Le mātou whawhatai a te oe o na o lofa lea. E le o mawai mai mātou. Whawhatai mo au a whionga pa ia e whaitawina. Mātou te whalongolongo. Mā o au inai mātou I le mātou savali. Mātou whawhatai fo I lo wanganga e te le tu la fo ina e tu mumusuina I mātou ma la mātou whai ngā malanga. Na ia whai ngau fia na mātou langona lo musu mai. O le whawhatai e le tau lava no I titi o Yesu Keriso. O e sa ili mai aia I mātou. O le vai puna o le vai ola e whainu mi ailo mātou ngā lala whaaleanga. O mātou whawhatai. A lea we e fola e. O le mea fua I fua. Tau lava la mātou mea whai, o le ole atu. Whawhatai tele le atua I awa noa, e te tu maia mo I mātou. Le alo whatu noa e, I mātou lava o le fotu o le anga masi. Tele mea se mawaiwa I le tangata. E whaasausili, e whaamawalunga, e manatu whaapito, e whaia pēa o mātou loto e whātuatua nā I lau whio. Mātou te talo, whamangalo I o mātou se. Le I whonga sa boa, ma o tangata whātuatua I le nei e whiawhi. Mole le atua. Se sila alofa mai, whamangalo I ai mātou. Mea o se ma vaiva I le tangata, mātou te talo. Whamangalo I mātou te aitotasi, whamangalo fo I ele whainga mālo Samoa e pēna I silfia mea o te tupu, mātou te tui nātu I lau fio, e alofangia, ia whaalia pēa lau ami o tonu. Whamangalo I le vāo le tasi maleisi, le vāo mātua ma whanau, o mātou te mā, e alofangia I mātou. Ia e mātou te talo fo I alofangia, whamanuia I o tangata. Amanuia I mātou. Whea lava o tauati na e ai I ai lo file mu. O mai lo whapale te mai. Te sila alofa mai I mātou, mātou fuafuang whai. E whape nao na whatau nuina e tusa malo finangalo. Mana tu e la mātou talo lalo langi vesi. La tau a pōpua ngā tia I so se tu, fia ai ma fia feinu o mate la ina. I la tau a whaina I ai o te tupu ai taua ma vesi. I la tau ta maa o lo mau I mai o le tino. O e o lo palaina la tau wai a te tau. Mātou te talo. I o atu I ai lo file mu. I ala mātou talo fo I a Samoa. E whai pēa la mātou tautua. E ati nā e so se tu.
whanau ia o onga ia e whapena o na tau muli muli pēa lo lofa malo wanga lelei. Ia mātou fuafuanga whaia. Ia mātou talo vo ia le tuolo mātou tamā. E whamanuia ia la leo matau mu whainga le kalesia o au a whainga lotu e whisota ia i lau whanau whatua tua. Ia whai pēa mauvi inga lo mātou wola e au au nei so se tu e te whinangalo iai. Ia ia tu mau mai o mātou lunga malunga o lau whanau whatua tua o malawa i lalolangi. Le manuia ma le file mua oile e tua le tamā le alofa sa ili e peo na mātou wa aia ia Yesu Keriso. Ma le mafutanga ma lo lava nganga nei se i o le whaavavau e whaavavau lava. Amen.